Usog na talakayan ukol sa ating mayamang pananampalataya. Halina't magsalo-salo tayo sa Kwentuhang Katoliko. Maya pagtupo ka rin kay katamong kalugurang makiramdam ng Aldo ning Biyernes. Weekend na niya masaya na lapuring dakal kay katamo. Pero, hindi nga liwa, alila masaya uling magobra lang weekend. Makanyan man, ako po'y Karen, kenita mo king Kwentuhang Katoliko pen. At ako naman po Shirley, maya kaugtuan po kaya kung Tita, balo yung ingke katamong bikla tatapik napon. Medyo controversial ya po. Bala kung ipainawat na lang. Ali. Ako pen, istong Pope Francis ang mamuklat topic. Actually, aliway tamo yung memuklat talaga eh. Yeah. Yang memuklat kaya ning pisasabyan na ini. Kailangan tayo mong umpisan, pisabyan mo naman kaya ni Kwentuhang Katoliko kasi ita naman ng role na ning radio program tamo talaga eh, wari. Isto nga tin pisasabyan, kailangan mas maging malino. Karing kay katamong makiramdam. At syempre, ita mo naman, istong research may kasing topic, mas lilino ya kay ka. Okay. Then pong mag-text kay katamo napon, kaya rin na ning programa tamo. Ang puretang mag-text mo naman kabang may pagkwento tamo na po ni tangamanwan kung sampulunan tala. Medyo pare-pareho eh. At medyo dakal lang bagya. At atin reaction kasi po kanon napon ita sasabihan tamong conditioning nung antimo na. Example, nung antimo kanu ding miyasawa iba't laking broken family. Buri na po kanong sabihan, maging broken family la naman. So, makanyan la rening trend, da rening questions kay katamo na po. Ing topic po, api sasabihan mi, kareng maka-tune in na po. Yapin po ita sasabihan ng Pope Francis, dakal kanu kareng marriages o kareng kasal ame celebrate. Manibat, kingibat siguro, o manibat recently, in the modern time, ela valid or null la yan ang makanyan eh. Nanumburi na sabihan, mika maragula diskusyon all over the world, tita. Kasi itang topic ay ita, atin pin naman kasing tuntunin anaking Tagalog o atin tamong guidelines nung nanula dapat ding dapat tutukyan bayo lakasal ding miyasawa atin tamong requirements ating proseso at deng pisasabihan areni prosesong requirements a papel mo ne kasi pota balara wari po ngeni whether civil or church wedding atin na nga dwa na papelis then dokumento pareho larete baptisma ay king pisimbahan birth certificate baptismal confirmation ang pungkay so pre-sacrament kailareto detong kailangan to bayo ka to prove na Catholic ka makanyan. Opo. Pero kahit ang ken naman civil man kailangan tang birth certificate mo. Ang pong sino kung mikidad na ka. Kung ala ka pa keng edad itang kaya na ning parents consent makanyan. Halos pareho mo. Pero itapin ingkay katamong question for the day napon. Nanula po rening puwera ka rening requirements areni papel requirements balo tala po nung nanula pa ring adiwang requirements o tita medyo biklat tani na po kaya kanon lo atin la requirements din pero ing mas basic pa kanita itangamanwan ng tita Shirley maturity pota pong sabihin tayong maturity that's one word pero malalamita. Sige, isundo tayo po yung question. Claro, para kareng listeners tamo. Po tapos sabihin tamo maturity. Para kay kayo na numburi na sabihin nita. Ane pong kakaba yung question, yung pakibat ka rin. Na numburi na sabihin ning maturity para kay katamo. Karen pong listeners, text yula po. Ren kay kayong questions, comments, o pakibat kay ning kutang tamo. Opo, karen pong smart subscribers 0918-351-8282. Karen pong Globe subscribers 0915-954-1303. Ang po pong Sun subscribers 0923-231-4124.
Text nila po kabang mag-break tamo. Pangaras na ning alas 4 ninggat panapod, makiramdam tana king programang para kay katamungan. Ilista tala ding mayayaliwang importanteng impormasyon at dapat tamong abalo kenimo king Brighton. The countdown of the information for everyone. Abayan tala di Sherwin at Sarah, balang Biyernes alas 4 na ninggat panapod, kenimo king Pride FM 91.9. Magbalik tamo po ngayon ikinig Kwentuhang Katoliko king 91.9 Bright FM ing kay katamong Archdiocesan Radio Station. Santing nanitang kay katamong dimdam kaila rin ding musika kiesa. I think. Produkto no ning Jesuit Music Ministry ning Jesuit Communications. Ayan, kasi sponsor tala po rin. Hanya kailangan may mention tala every now and then. Ngayon ni tita, balikan tala po retang questions kasi feeling ko katambakan tamo istong tala inumpisan buklat. Ana, pakibatan tane po tita ne. Nung din ka nung miyasawa, iba't laking broken family, burida pong sabyan, maging broken family la naman. So kunwari, miyasawa yung Pedro, ang popay, Ana.
Pedro, ba't yan mo keng, mikawani la rin pengari ng Pedro. Wow. So, ba't yan keng broken family. Nung Pedro, may asawa lang Ana, buri na sabihan, maging datanging oras, maging broken family la naman, o mikawani la naman, ni Pedro ang popay Ana. O, i-review kitang sinabi ito na Sige po. Bangkan ta klaro. Sabi ko, napon, magkwento kami itong family. At luya, atin yung anak. Uling likwanen ng tatang, ing imada. So, dening atlo, may ragulala lang father, ne? Mm-hmm. Itang adwang lalaki, panganian po itang kadwa, they made resolve na potang ilang magkasawa, de lakwan ing pamilyada. It so happen, maranon la may kasawa. Mm-hmm. So, uling maranon la, milyari pa mo rin itang pangako do, o iiwasan do. Na may tupad tang pangako dang, de gawan ing gawa ng tatang do karela, ketang anak do. Mga niyan. In reason is highly probable, in reason po, uling, kulang ya po itang maturity. Ating kata kasi, mo rin po, matas po itang chansang mikawani la rin mi asawa kung mas maranon la pong may kasawa. Uling tang maturity do, alayo pa po. Madidevelop ya pa po ne? At saka po, tapos sasabihan na, ketala mo po malilyari itang pamilyang atin broken family. Na kung ila pareho lang coming from broken family, talagang makanyan ang maging resulta ng pamiyasawa do. Ali po, uling kem panahon pong ngayon kem panahon ta po. In conditioning, ang nausan po kanta, conditioning na ning metong anak ne? In king society tampo, conditioning niya naman po itang malilyari kitang dati po din artista, detang celebrities. Potang mikakawa nila, lilihim daman ne? Ay, po, lantaran niya, broadcast siya. Potang may balita mong, atin mong chismis sa mikawani, tambing lang sasabing, interview da na lang. Bala mo normal, bala mo itang, gewada yung balam, normal mo itakin biyata mo. Kaya itang ikata na bisang, maging mabuo yung pamilya magka-problema tamong na mas tatanggapan dang mikawani tanamo kaysa keta pong pisabyan tamo nano ba yung emuburi, nano ba yung dapat kong gawan, nano ba yung dapat tang pisabyan o pipag-agree makanyan ba? Opo. Ito yung reason. Not because na iba't kakaitang broken family mikawani no kuman. Actually, nengkay, daramdaman ko pa, medyo superstitious na yung datang ara, ay mana-mana yan, ara. Alipo, tutuita kasi, atin tamong pamuring aman wandang free will. Free will, buri na sabihan, malyari tamong, nung nanumburita mo, desisyonan tamo, malyari tamong, it can happen. Pero, itapin, conditioning pamurin, lalo na nung antimo, ingaman wanta mo, timotita, itang kabudla mo automatic tang na pigugunaman nung nanong milyari. People do not reflect on their experiences sa harapin. Medyo masakit istong makanyan. Posible kasi, timoya ko ni. Mangumpisal na ako on the air. Ang ugali ng mako, niyang malati kami, medyo hakakit ko na kako ngeni Map na mo. Mas payata ni. Medyo, kasi kanita, gusto mo ngewari kang eskwela, ating kang award. Okay, ba't imami mo pang wento na? Siyempre, proud yun. Proud. Masusura ako, unang ngeni. Ala ko pinan ako nanging problema, reng sese ko king pisamba ng poreng staff tamo kay ni king radio station. Wow. Gusto nga tinlang gewang masanting. Wow. O kulang na mo broadcast ko, siyempre, proud ko. Wow. Da ko mo ararakap pa Kasi po tang kukwento ko mo kari among Joel, ang po kari among Pep, kari among Jean. Era ako pa kasi daramdaman din ng anak ka rin. Pero palagay ko masurala naman. Itang paper mo, may publish siya kena abroad. Yes! Anti kang Sarah.
Yan nga manuan ko. Nung naning ugali da rin pengari mo kanita. Kasi ita piningaman dang conditioning. Proud na proud kayo Ngapin, antimoya ako. Pasalamat ko, tita, ala akong asawa siguro nande nga anak ko. Nung ako kanita, masusora ako kang mami ko, patandaramdaman kung kukwento na ako kareng auntie ko. Nagay, akit ko pa, uling snail mail pa kanita. Ay, wow. Naku man kay, kung nung mampakyalaman de sulat ng mako, nang kay rugo, susulat yung snail mail at saka lamesa. Papagligpitan da ko mo, payari. Siyempre, lawen, may bayo may ligpit. Ugseya o kay, ako lawen mo na. Kwento na pa mo kang auntie ko, kesyo, makanyan. O ngini, ako. Text blast. Correct. Ko mananak din Proud na proud ko. Makanano pa kaya nung sarili ko lang anak. So in the same way, ing ugali da ring pengari tamo. Itang example tamo. At least ikwa ko kang mami ko, medyo positive pa yan. Although masasora ka. O tanong itang negative. Nung mami mo, nagerya, makanano, potang tumuha ka. Medyo nager ka naman, I'm sure. Potang masusora ning asawa mo siguro keka. Ning kay tita, maging source of conflict kanitang makanyan. Maging source of the pami-pati, ang pami kawani. Wapin. Yapin itong manwan ko napon, di ba? Itang tolerance ako. Kinneto nga tao, aliwa itang tolerance na. At yung taong na kung kakatak yung asawa na, lakwanin makoyo. At yun naman taong kung kataking asawa na, may patudtud Correct. Kasi, so, aliwata mo tolerance. Pero naburisab yan na sinabi tamang, tolerated na ako maning asawa ko. Usually, ngawas tamo ka rin asawa, ay tang ka rin kakilala tamong at api babatani tang gagawa na ning netong asawa yung sa martirya kasi Pero it does not mean na itang to-tolerate na kaning asawa mo, naburing sabihan, mo kailangan i-improve yung sarili mo. Pasalamat ka, tolerable yaking asawa mo, king gagawan mo. Pero dapat intindihan mo naman na mag-tolerate siya. Tolerance na po to, sapak niya mo rin Kaya dapat i-improve niya mo rin yung sarili mo. Aliway tang okay naman masasabi yan, Maria mo rin po ito. Improve me po itong balo yung pagtiyaga na ka. Puto itapong tiyagatin niya pong katapusan ito. Pag sabi dati kakalasan ng sosobra Yes. Puto, datang itang panahon na mapilitan yung sumabing metong mas masakit siya po ito. Ayan. Anyapin atin tamong Tita Shirley atin yung research 13 questions to ask before getting married. Umpisan tala po rin pinandit. Pero ini tita, makatuglong niya kayo tang first question. Mga tulala rin yung questions tamo halos from different people Wow. Pero bala mo kung related to each other mag-relate lang. Nanining metong makanano pong gawanda badang iwasan ulitan ing pa magkamali dading pengari Wow. O ita po mumunan dili kailangan mapoproseso yan nung anti mo simpleng pamagkamali nung anti mo atin yung bad habit ining metong pigunaman mo yan o siguro niya may kawani lari makakuha po itatangkuha mo kasi dakal reasons dapat you reflect on it nung nano kay ba't itang atin kung kaliguran o ini positive experience ini actually para walang broken family pibatan ing babae may kawani laring pengari na, ing lalaki, mikawa nila naman. Tsaka, atin pang masanting milyari kay ning pibata na nining lalaki. Medyo kaya itatang na. Chick boy, playboy, makanya ning datang na. Pero, dening miyasawa nga rin. Kasi, they prayed over it. Uy, tapin bayo laki nasal, mature la. Atin proper preparation. Maluwat, itangaman nyo po na po, tita. Atin lang engagement period talaga. O di mo muna, may boyfriend, girlfriend la pa mo. Kaya ba't niyang palagi, da seryoso na la, gyuda ng talakaran. Kaya nala kanita. They were mature already in the sense, magobra nung pareho. Mga
to late 20s. Okay, but niyang mananandang agyuda ng talakaran, impamakyasawa, they were formally engaged. Naman kailangan formally engaged at pamparty, ang pong nung nano-nano. Pero itang, may luklukan da, pisabi da, miyasawa kata. And I think it was more than 6 months in engagement period. More than a year yata nung kung magkamali. Kaya ba't niyang kasal nala, inka nung balura nung nano'y luluban da kasi bayula pa maging engaged, niyang paplano da pa mo nung maging ilapen, nung isundo dapin, nung kasal la. Atin lang pakisabyan ng counselors, atin pari, kay ba't atin madre mo naman, atin lang pakisabyan ng psychologists. Kasi balura, impeni batandang pamilya, pareho lang, kumbaga broken, atin lang lamat. At balura, atin epekto ita, karela, ampo ka rin maging anak da. Siyempre, how you were brought up, hanapin, nung makananura kang peparagul, most probably, makanyan mula naman paragulan din ng anak mo. Especially po, tangay na conscious kay automatic na. Itang mo naisipan. Hiwari, nung mga barug kanyang malati ka, most probably, po, tangi ka, tingkang anak, mamarug ka naman Nung mo talaga pigunaman. So, nanong gewara rin ng miyasawa nga rin, tita? Para wala pa mong strong personality. Ay, wow. Lakay. Kasi may garal na, matas la pegaralan. And very smart lang pareho. Okay, but medyo pareho la pa mong mapadi, buntuk. Balu rayta. O itapin conscious la. Balu da nung nano la, self-aware la, at balu da naman nung nano yaining karelang luluban na relasyon. Balu ray ning maging partner da. Aware lang pareho. At bayo la kinasal, mi pwera ketang vows da during the wedding itself. Atindang sarili dang pengako kay metong at metong. Kano dapat maging option ing pamikawani. Digdagan din. Option ing pamikawani. Kasi, nanong buri na sabihan na, Diyos ko, nanining, pareho ko po kasing kaluguran Kaluguran kay babae, kaluguran kay lalaki. O nung maging option ng pamikawani, po tayo ng makanyan, kaya pangapali mi buntok pareho, nano mo, kumuburi linuto ng apo na batingan ko na so bukasan may kawani na kami. Pinitang napon, itang ngaman tamong until death do us part. Yes. Dapat mabanggit siyang makatatlong beses ito. Kay ba't? O di kayo nala, may asawa nala. Hanggang ngayon, kaluguran ko pa tinong anak. Ay, atin pin talagang episodes at talagang kulang na mo. May mamaksing. Wow. Kasi, pero baluray ta. Conscious la. Kasi kahit yung lalaki magkwento ya ka, kaluguran ke. O nang yung babae magkwento ya naman ka, kuling kaluguran ka naman. May papakaili ko karela. Kasi, nung era po gewa, atin lang pamikasundong mikawani, option. Ikwara na talagang mikawani. Kasi, pareho lang strong personality. Nanitang kaya, science, magnet, opposite poles. Attracts sana. Pero then parehong same poles repels sana. Makanyan lapin. Anya Kayla, tita, bilib na ako man kasi reni nga anak da, paparagul dong masalese. Kaya ba't atinla naman agreement? O ini, kukwento nang makoy ni kanako. Ila ka nung daddy ko, yung bayo la pa mong miyasawa. Yung agreement da naman, dapat mi papate, kingarap da ring anak da. Agyang nanong malyari, agyang nano pa kano kabayat ing problema, kabayat o kayan ni. Kano malyaring mi pag-disagree la, king arap da ring anak da. Istong inarapan do ring anak da, dapat united front. Na naman buri sabihan mi papate. Malyaring mipate. Basta't nung atin lang disagreement, ing-agree, nung atin lang pamikasundo, malino karela, dapat pisabihan dang masalese ita. At potang pisabi da, karin la pa mo marap karening anak da. Ang popang malyari talagang mipapate. At saka itang agreement na, let's say, kung ako kasabi kay anak, at may desisyon na ako, gustong pintalanin ng anak, ng asawa ko, pwedeng palitan itang desisyon. Ayun, metong yan naman ito. ito. Ay, kaya ito.
pagpaparaya in a way, nung so kasi nung minuna na mature, let's say kung minuna na akong pintalan ng metot na ning anak at may kapag-desisyon ko, not unless sinabi ko kut ng may asawa, makanyan pwedeng palitan itang kung nanong man sinabi ko kitang anak. At nung mature naman kay pride ito kasi not exactly pride ito, itang discipline na nilibigay mo kong anak mo. Adi puti tayo, buri ko sabihin, nung matas kang masyado pride. Balam sisirahan ng anak mo So, kailangan may talagang maturity. Atin niyang pakibati, Mang Amando, Miss Dan ako pong mag-text, Mang Amando, kumusta ya po yung kayong fiesta, ating papuntao, ating pang abo. Kasi maang biray at amin to. Para po kanako, in term maturity in our discussion refers less on age maturity, but more on the preparedness of the spouses entering into a marriage contract. Ay, galing na mga mando talaga. Sabi na pong mga mando, baluyuing liban yo, makasadya kong mibyebye miyasawa at maging responsable king biye pa miyasawa karing maging anak yo at makiutos karing pengari at kamag-anak yo. Makasadya kong magpakasakit alang-alang king banala sakramentong matrimonyo at tinggap yu harapaning Ginoo. Conditioning nga napin, Sister Karen. Tita Shirley po, sinabi mo naman kanita napon, how prepared are you physically, emotionally, and spiritually? Yes. Ating kakalat yan iken Facebook. Ana, no need to hurry. 25 don't be in a hurry for a relationship. True love may come at 25 to 35 years old. If you give your heart early, you will miss your true love, by Dr. Willie Ong. Ito yung sasabihan. Kasi itang age sa amanwa ng mga mando. Ketang 25 to 35 years old, highly probable. At yun itang maturity mo. Naintindihan mo nano yung relationship. Pero naburing sabihan na siguradong at yun itang maturity mo highly probable mo po ito. Right. So, aliway tang age, ing maturity ng amanwan tamo. Wait, pintita, lawen tamo ni, deta pong amanwan yung 13 questions to ask before getting married. Palagay kong makasawpla rin Dening pasadahan tala po. Detang ikit tamo, mas masanting bayo kapakasal. Kasi naburing sabihan na ikit may yan, ipakasal ka bukas. Ating katangawsan na engagement period, Pero itong engagement period ay tayo naman burin sabihan na 10 years tamo maging boyfriend, girlfriend. Ustuya ito, pwede tanang pakasal. Alipo. Andiang 6 months kayo mo, ustong pisa sabihan niya po. Kung nano yung biye talasawa. Ita po yung mag-bring kayo na may kasundo kayo. Itang maturity ng amanwan tamo. Po buring sabihan, andyan 10 years, let's say, 10 years ko po may boyfriend, may girlfriend. Yung problema po, tang lulwal kayo, puro mo kabolangan yung balutampi sa sabihan, may pamiro mo, kaya may pagpasyal mo kung no ka rin pupunta. Mababoya po ito. Lakad barkada, dapin. Aliwa po itang balang mikit kayo ating kayong specific na topic na pisasabihan. Oreni po detang pwede tayong pisabihan. Primero po, bakit dapat pisabihan? Bang kanito, uling deni magpost lang kay problema in the future So, kumbaga, issues na nala rin. Okay. Kung pisabihan, datang ingaldo, pisabihan po. Kung kapilan talasawa na kayo, sa kaya pa pisabihan, highly probable, mas marakal na rin problemang datangan, miras kaya kayo, makanya niya ito. Today, papi sabihan, bang kanito, bayo ko, miras kaya tang puntong pipatin niya, pisabihan yun pipag-agreean yun Metong ako tang religion, pareho ba yung religion yun? Ay, factor, major factor ito. Kung talagang may kalugod kayo, sabihan, okay mo, kasi pareho naman yung panwalan ming Diyos si Jesus, siya nga pong Ginoo, Trinity, panwalan taneman. Atin pa mo rin problema ito Itang
nano ka oras makubali, pila na oras ka mabating, o nanong aldo ito, dapat pipag-agriyo ito. O po tang datangingan panahon na ating kayong anak. No ka rin munteng anak, tukiyak ako, o tukiyak ka. Nung eko pareho religion. O kung eko parehong reliyon. Pwedeng bangka nito, ala na ang pisa sabyan. Sabyan mo, kaya na mo, o di kaya ka mo, bangka nito, uling ikay maglolo, let's say, lalaki ka, sabyan mo, o di tukiyak ka, bangka nito mo, sagot siyang babae, ne. Tang kaya liwang pisa sabyan. Potang kinasal na lang. Kinasal na kayo. Sigurado kang mito pa dita. Maragulya pong pisa sabyan to. Naman po buring sabyan ng simbahan tamo na buring mibabawas la rin membro na. Tandaanan mo, papo, ikataking katoliko at ikatapong free will. Pairal niya po ng simbahan tamo ito. It's up to you. Kung nano po yung buri yung gawan, uling balo yung. Agpangkenturunan ng simbahan, balo tayo po nano po yung good, nano po yung mayap, na po yung makakayap kaya katam. Apo po ka rin anak tam. So, mas maranon pong pisa sabyan ito, mas masanting. Po? Kasi, lalo na kung naging asawa mo, man wala ki nga pong ginutam, mas maragul pong problema ito. Po makanyan ka simple. Ay, potang kay sabihan tampo. Atin po sinagot kanta, sabi na, ala naman po kayang Biblia ito ano. Ay, atsuya po. Kung check tayo po kayang 2 Corinthians 6, chapter 6, verses 14 to 15. Atin niya po ka rin. Basa niya po, kalkalan tayo po yung Biblia tam. Yan. 2 Corinthians 6, chapter 6, verses 14 to 15. Ikay pong mamasa. Kaya po basan para kaya kayo. Okay? So, ita po. Metong niya po ita. Ita pong relihiyon. One issue in religion. Kailangan malino. Malino ya po dapat ito. Yan po. Kung pareho ko pong katoliko, di ala pong problema na po. O kaya pareho ko pong kristyano, ala pong problema ito. Kasi ating katapong makiramdam na naman po katoliko. O kaya po pareho kayong Muslim. So, po maging problema itang relihiyon, po. So, okay, tapo ka rin. So, itapong susunod, pisa sabihan tamo, sabi yo, mas masanding po, lalo na kung ikayo po yung babae, itapong chastity. Nano po itang maglolo kaya kayo, atin niya pong kukulit kaya kayo, makanyan po ito. Po. Not exactly na modern na po yan Ali po, andyan po pong modern tamo. Modern na yung panahon tamo. Ita mo pong bagay at yung kaya katam ausan tam virginity. Ita mo po talaga yung maragul, yung peka importanting, regalo tam king asawa tamo Ita po yung maging metong pong dahilan kung bakit kumisan may papatela rin may asawa. Not unless na kaya. Later on po kasi kung tayo po sinabi, mo, uling meging modern tamo at alata na itang ausan tamong virginity. Obligado ka tapong honestly, sabihan tayo po. Kung talagang balak kayo pong balak at pakasal. Tsaka, tita, atin chastity within marriage, aman one day Nung ingke kayong agreement, itang potang maragulang pisa sabihan ito. Potang kasal na kayo. Aliwa pa pong level ito. Aliwa yung pisa sabihan mo naman ito. Chastity within marriage. Sundo tala po rin kay katamong pipagkwentuan na rin Penandit kay bat na kay katamong break. Mga daddy and mommy, ito po si Michael V. May tanong ang Enervon for everybody. Sino ang taong gusto mong maging happy? Si tatay, si boss, o si ninong? Si kumpare, si bayaw, o si chong? Sino ang taong dapat laging may lakas at resistensya? One name lang naman, ako nakapili na.
Then visit enervon.com.ph and send that one person free Enervon. Make this world a happy place to be. Start with one person and let's spread happy. Unilab yan. Promo runs from July 1, 2015 to January 1, 2017. Per DOH FDA CDRR permit number 249 series of 2015. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon, let's spread happy. If there's one more gift I'd ask of you, Lord, it would be peace here on earth, as gentle as your children's laughter all around, all around. Your people have grown weary of living in confusion. When will we realize that neither heaven is at peace? When we live not in peace, if there's one more gift I'd ask of you, Lord, it would be peace here on earth, as gentle as your children's laughter all around, all around. Grant me serenity within, for the confusions around are mere reflections of what's within me. If there's one more gift I'd ask of you, Lord, it would be peace here on earth, as gentle as your children's laughter all around, all around. There's one more gift I'd ask of you, Lord. Grant me serenity, as gentle as your children's laughter all around. If there's one more gift I'd ask. Magbalik tamo po ngeni kani pa rin king Kwentuhang Katoliko king 91.9 Bright FM ing katamong Archdiocesan Radio Station Tita Shirley. Palagi ko yung topic kay ni Istuyay Eliel. Anak ako nabeng Gyan paruminggo kung mayari ka man. Buwan Kindatang pamong question. Kindatang darini katang mayari pin. Sige pen. Sige po, umpisan nyo na yan, tita. Sabi ni na yung oras tamo, tintapang mga kabang questions. Mamatras ko ata. Sige na, pen ako pa mo. Itang chastity nga man to. At ating kung kasing nga ka, ating kung kakilala. Anyang paglolo ni itang lalaki. Burina ni man burina ni. Kay pero burina, ates ni yung lalaki kung talagang kaluguran So, yung gawa na niya. Sabi niya, bayo ka to, bayo da kasagutan na, ating kung pagtapat. Kaya, na ako virgin na. Ananing girl? Ananing girl. Okay. So, ibubulad yung lalaki. Niyang kay, pila niya nga may bating pepakit. Kaya magbalik yan. So, tiloy na itang pamaglolo
may kasal na. May kasal na. Surprise! Virginia pala yung babae. It Sinubok was a test. niya mo. Wow. It was a test. Kaya kuminsan, yapin ka nga manuan tamo ito yung peka-importanting regalo mo kinasawa mo eh. Pero siyempre, kuminsan itang kaya nakanta mo, kapusukan na do. Talagang, Sometimes we lose it. May pasubo na So, wala na nakakarapat ito. Kasi, metong mo ito Once mo talaga ito. Kumbaga, one mistake, that's it. No That's more it. second chances. Wow. One mistake, that's it. Pero, balong mo yan, tuturuki yan. May balik katakitang 6 and 9 commandment kang grade elementary students ko. Anyang in grade 6 yan kaya inosente. Anti ketang Kasi dati. naman, kita yung exposure. Wow. Anyang tuturuki yan na kung ano kahalaga in virginity karetang estudyante ko. I was actually talking kareta nga na babae ampong lalaki. Kasi virginity yung sasabihan tapo, naman po karen babae mo yan. Right. Ay, that's true. Anyan tuturuki yan, it's for the boys, for the girls, ampong karen lalaki. Pero yung bubulad ketang ren estudyante, grade 6 la kasi manahimik laretang babae, tangutangula pa mo Ikit ko laretang lalaki, ay linong ailing. Kahit tuturo dala rin babae Kay detang lalaki, sinasabyanan ko na, kayong mga lalaki, tawa-tawa pa kayo, no? Alam ko na yung ginagawa ninyo. Kasi, kung minsan din, parents lang, atin CD ken, Alben. Forno ken bali, kalat-kalat lamo, puto kay Alben Dorenanak. That's true. Kaya sabi ko, That's alam ko being yung responsible po ito. Alam ko yung pinaggagawa nyo sa bahay, ako. Ngayon, sabi ko, kala nyo yung virginity sa mga babae lang? Nagkakamali kayo, ako. Ngayon, pag kayong mga lalaki ang nawalan ng virginity, ito lang masasabi ko sa inyo. Kaya ba ninyo sabihin sa mga giging asawa ninyo na kayo ay natikman na ng pokpok? Ako rin. Diyos ko. Ay, tita. Alam na, cute ka rin. Kinok lang ng mailing. Ayan. Sabi ko, Tita Shirley talaga, maparas. Ali ka na anak, That's grabe true. lang, mas nakalabalo kay sakit ko Talagang sinabi kay Takarela mo ko. So, dapat careful. Balo tamo Careful, wow. Ay, bayo tamo mamupus. Kailangan, ining question na may pakili ko kayo ning text, ay ning binasa ko na, bengi. Siyempre, naburin pa sabi nung nino yan. Yeah. Atin kami pong kaluguran, na mi kawani kawani la rin yung pengari na. So, ining mig-text ay ni, anak-anak ya pa mo ini. Ngayon po, bala mo, bisa nang makyasawa. Ining kaluguran da. Wow. Mayap na mo po ala neng boyfriend. So, less temptation. Makanano miya pong sopan, bayang mamalagwa. Anak ya pa mo po. Bala mo pa oras para makiasawa. Ay, sakto. Yakita sinabi ko nandin. Search me ken FB mo. Itang sinabi ng Facebook. Wow. Itang sinabi ng Dr. Willie Ong, binasa ko nandin, don't be in a hurry for a relationship. True love may come at 25 to 35 years old. If you give your heart too early, you will miss your true love. Ito, sabihan may kaya. Ay. Saka, dening adwang diniscuss mi na, pwede meng i-advise mo naman kayo, no? Actually, yan, yung pisasabi na yan, more than one episode siguro yung dapat. Ay, no, At kung saka, may kaya dua, kaya na may kasing 3 sila. O ito, may kaya dua katapa. Dapat ipasa tayo yan kay it's psych time. Kasi Wapin, Doc Homer yan dapat mag-advise, makanano. Kasi atin lang issues din. Istong ing tao, maninton affirmation, o intimacy, atin kulang. Wow. So, sabi na ng producer tamo, yung June pa mo wedding month yan. Puta managali. Ito yung pasinab. Puta managali. Bala ko December.
So, ali, eta po dapat managal kitang amanwanda. Kasi, dakal issues amalyaring i-discuss. Ang po pang bayuta mo kasi makyasawa. Itapin, intentions mo naman kailangan balo mo nung nano. Na makyasawa ka, kuling maninton kang intimacy, maninton. So, love ito. Aliwa yung pisasabihan. Wow. Kay, sacrificial love. O, tita, mga mando, tinyang sabi. Nung syempre mga mando, assuming love me talaga yung girl mo ngayon, nung kanong ing pigtapatan ng babae, king virgin, ing pagkibat ko, na sinner or saint, I'll take you, dear. Ooh! Bala mo mga mandod! O, kumusta lapuring at yung cathedral ngeni, bayo tama mo pus, greet tala rin mag-free clinic. Oh. Wait, mamangan laka nung longganisa. Panagan mo kami, ha? Itantagan daw, siguro rin refrigerator dala. At greet tala naman po, ring maki-birthday. Mumunay, Father Dan Dizon. Ampo pang maki-ordination anniversary naman ni Father Bong Garcia. Hi, Among. Happy birthday po, Among Dan. Ampo pa'y happy anniversary po, Among Bong. At king June 26, king Domingo, huling alata mong kwentuhang Katoliko kanita. Birthday namo naman pong Father Pablo Sahagon. Happy birthday po, Among. Advance. Ayan. Ariyan tayo po yung episode tamong ngeni, kening katamong panalangin. King lagyo ning igpa, atning anak, atning Espiritu Santo. Amen. O Diyos, malugod ming igpa, miras na naman po ing oras ng kaya kaming kapamunan. Papasyag ming tulami, kaniting pigkalub mong pamikakatagon. Ami sabi-sabi, mi papagkwento, at mi ragdagabelwan, dikil king kaya kaming kasalpantayanan Katolikong. Bendisyonan mo kaming ansana, lalo na detang kaya kaming akakwentuhan, at yu karing karelang pi bale-bale, pipagobran, o nung nulaman karin ngening. Parati sanang maging masaya, pauli na naman ning pamanatili mo, karing karelang puso. Ipagkalub mo sana karela, ing maya pakalusugan ning pamikakatawan at kaladwa, at layon ilahot mo la, king nanuman kapahamakan. Nung sakaling atin laman karamdaman, o daralan lang kasakitan, o nanuman mabayat akabilyan, pakayanan mo sana yung karelang kapilubluban at paramdam mo karela ing kekang lugod at lunos. Iya pagmingan kekay ti king lagyo ng Heso Kristong kekaming Ginoo, magari kayabe mo at ning banal Espiritu, mangga king alangang ga. Amen. Birhen de los Remedios, panalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluwan mo kami. King lagyo ning igpa at ning anak at ning Espiritu Santo. Amen. Dakal pong salamat king pamanantabeyo, ini po surely God bless you and keep you. King lagyo na po ning Commission on Catechesis ning Archdiocese of San Fernando. Yapin po ining kwentuhang Katoliko king 91.9 Bright FM ing kay katamong Archdiocesan Radio Station. Ako po'y Karen, pasalamat at mamon ngayon aldo ngayon. Ating ibunyag, awitan siya, pagliligtas ng Diyos na sa krus ni Jesus, ang siyang sa mundo'y tumubos, langit at lupa